Dhâddhi, èontallaghi bân malaèkat. Taras. Pas dhâddhi bintang ngallè. Arowa, bintang ngallè. Dâsan bintang ngallè pano. Bintang jatuh. Sè. Pangoca' dâ' iyâ, "Jadikan dia jodohku." Juh. Ma' ro-nèro. Huh. Huh, kah. Ta' andi' èlmo ongghu. Arowa sètan èontallaghi. Huh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Sadatina Alawiyyin, para habaib, para dzurriyyah Rasul, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, para masyayikh, para ulama, para tokoh agama dan tokoh masyarakat, kong-langkong ajunan sè molja, Doktorandus Kiai Haji Muntaha Ridwan, beserta sadhâjâ para kiai, para ustad, para pengurus ta'mir masjid, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, yang terhormat para panitia penyelenggara malam pengajian umum dalam rangka peringatan hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diprakarsai oleh segenap pengurus Ta'mir Masjid Darussalam. Sadhâjâ bapak, sadhâjâ èbhu, muslimin, muslimat, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul, sè malem arè mangkèn sregep kompak sampak mapaddhâng kabhunga'an bâdâna lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atèpon beliau. Malar moghâ sè hadir èparèngana lanjhâng omor. Malar moghâ sè hadir èparèngana sehat wal afiyah. Malar moghâ sè hadir èparèngana sajân bhâjheng istiqomah ibadah. Malar moghâ sè hadir èparèngana lancar barokah rejekkèna. To-potona malar moghâ dhâddhiyâ to-poto sè molja. Sèttong bâkto, ada satu hadis qudsi yang beredar dalam kutubut turas, dalam kitab-kitab, apalagi yang berkaitan dengan ranah tasawuf. Hadis qudsi ka'dinto sangat populer di tengah-tengah pesantren, terutama yang membahas dalam pembahasan tasawuf. Allah pernah adhâbu, "Kuntu kanzan makhfiyya, fa aradtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa likai u'rafa." Sèngko' rèya, dhâbuna Allah, adalah sesuatu yang sangat berharga, tapi tersimpan. Samar. Fa aradtu an u'rafa. Maka sèngko' rèya andi' sajjhâ engko' rèya malè èkataowè, malè èkennal. Fa khalaqtul khalqa. Akhèrra sèngko' nyèpta makhluk. Likai u'rafa, sopajâ engko' rèya diketahui. Pon. Hadis ka'dinto di kalangan kelompok sebelah. Bukan kelompok kita, kelompok sebelah. Ka'dinto ca'èpon la asla lahu. Hadis ini tidak berdasar. Tapè kaulâ bângal madâpa', polana ghuru dân kaulâ segghut adhâbu. Terus kemudian para kiai-kiai lain juga segghut adhâbu. Bahkan è dâlem buku Membumikan Al-Qur'an karya dari Profesor Doktor Quraisy Shihab juga sempat dinukil dan banyak kitab lain menukilnya. Jadi, walaupun orèng kelompok sebelah, ghuru sè ta' endâ' ka molod, ghuru. Bukan kelompok sebelahnya, kelompok tetangga. Ghuru ca'èpon hadis qudsi ini tidak beralasan. Sini, jadi banyak didukung oleh literatur-literatur. Jadi ghulâ bângal. Ya, mon urusan panèka, ya padâ dâ' sataon. Ya, la dinah la èdingngaghi. Pon. Sèngko' rèya dhâbuna Allah adalah zat sangat berharga, sangat mulia, tapi samar. Engko' rèya andi' pangaterro, engko' rèya biar dikenal. Maka engko' nyèpta'aghi makhluk. Fa khalaqtul khalqa, nyèpta'aghi makhluk. Ulama ka'dinto hampir sepakat, makhluk pertama yang tercipta adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hampir sepakat. Hampir sepakat. Mula hampir berarti kan bâdâ perbedaan, kan? Ya, biasa nyaman perbedaan, jhâ' ya seragam bhidhâ. Seragam bhidhâ, sampèyan jhughân bhidhâ. Wa' bâdâ sè lao', lakèyan, binèyan kabbhi. Jhâ' dâri dimma'an, iyâ. Dâri lanjhâng omor kabbhi. Pon. Kèng angin nèka pangèra seddhâng sakonè'. Nèka ghulâ padâ bânnè parao nèka. Santa' wah depangko. Ta' lebur ghi mon dâ' ojhâng sakalè. Anu bâgi, anu bhâi, bâgi, Pak Leni gini. Pamengowan sakonè'. Sip, sip. Nah, nyaman. Mon ghi' buru nè. Ghering kok rè, Pak. Ghering, Pak. Ini tandhâ ka aèng, angèn, ghi santa' ghâllu. Pon, kita lanjut. Sabhârâng nè. Sakalangkong, sakalangkong. Jhâi, aèng, larutan. Alhamdulillah. Allah. Langkong, langkong. Kamma sè sabâ' ghânèka, lha ghânèka. Bulâ sowara bârâmpan tadâ'. Anda panas dalam, minumlah larutan cap kaki tiga. Endorse. Wis. Terro, bhâi. Mara pidato. Hampir sepakat, ka'dinto makhluk yang pertama dicipta oleh Allah adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hampir sepakat. Sehingga para rabu, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan mèreng dari beberapa sumber bahwa jhâ' sakènga bânnè kèng karna Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' kèra tercipta. Bahkan seorang tokoh besar, Al-Hafidz Ibnu Katsir, è dâlem sèttong tafsirèpon bân jhughân sejarahèpon, mengungkap sèttong dhâbu dâ' ka Nabi Adam, Allah adhâbu, "Jhâ' sakènga bânnè kèng karna Muhammad, ko' ta' kèra nyèpta bâ'ân, jâ' Adam. Bân ta' kèra nyèpta sowarghâ." Sehingga Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hassani, termasuk Asy-Syaikh Ismail Az-Zain, adhâbu, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak," itu memang dari matan hadisnya sangat lemah, tapi isinya atau maknanya adalah sahih. Dhâddhi, mènabi dari teksnya itu lemah, tapi isinya sahih. Jadi, tidak ada masalah disampaikan. La malem arè mangkèn, mènabi dhân kaulâ bân panjhennengngan ampon paham bahwa bâdâna nèka kabbhi termasuk sè neggu' mik rè. Bâdâna dhâri nur Nabi Muhammad, dhân kaulâ bân panjhennengngan masa' pas ta' akong sakalangkong akan. Walaupun, sekali lagi, walaupun molodna sampèyan panèka makè la ngabi'â 3 miliar, ta' ngèfèk ka Kanjeng Nabi. Jhâ' wat-maghâwat. Engko' amolod la ngabi' samiliar, bhunga Nabi mon satèya, bâ, ghâllu no'è bârâ ghâllu. Rahmatullah 'alan nabi hasilatun, fatalabuha tahsilul hasil. Rahmat Allah nèka ka Nabi Muhammad la possa' la. Jhâ' sampè' mangkèn Nabi Muhammad ka'dinto èsholawati bân Allah. Sampè' samangkèn ka'dinto Nabi Muhammad èsholawati bân malaèkat. Jhâ' kalimatta ngangghuy fi'il mudhari'. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Selalu bersolawat. Ya, jhâ' la selalu. Sampè' mangkèn ta' ambu berarti. Cokop, mon. Ta' ngèfèk molodna kaulâ bân sampèyan. Sè ngèfèk ka sapa? Ya ka sè amolod. Bân ka sè entar, nèka barokana rajâ ka dhân kaulâ bân ajunan. Mara la bherri'na conto nè sakonè' bhâi la. Kadangkala, perhatian itu lebih berharga daripada pemberian. Hai, dingngaghi coba. Jadi, perhatian itu lebih tinggi nilainya daripada pemberian, walaupun berlipat ganda. Saya mau ngasih contoh kecil, tapi ini sering terjadi. Orèng porè, porèng. Orèng porè. Ka'dinto para rabu, karajina pèlak. Mènta emmas, èparèngè. Ghun ta' èpatèdung neng toko emmas. Dhâri sakèng pèlakka. Mènta kalambhi, la èmellèyaghi sè bermerek-merek ro, branded. Ta' andi' obâng, kèng mènta kalambhi sè branded, pagghun èmellèyaghi. Branded, dit, dit. Dhâddhi branded, ollèna ngredit. Terus kemudian, dhâri pèlakka ètambâ'âna polè. Mon ajhâlân ètonton. Tako' ètabrak mobil. Sampè' kapan-kapan, pokon èaterraghi. Pèlak ta' karè pemberiannya. Tapi satu ketika, notifikasi HP amonyè malolo. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Apa ma' monyè-monyè? Èbukka' bân sè binè'. Ternyata banyak ucapan selamat ulang tahun. Dhâri orèng, lakèna la ta' mengucapkan selamat ulang tahun. Tegur bân sè binè'. "Arè apa satèya, Ka'?" "Ya, Salasa." "Iyâ, dina, dina, kulâ bâcaan bânnè satèya, satèya." Kok ghuna beri conto. Ta' apa canengkon. Hari apa satèya, Ka'? Salasa. Ta' enga' jâ' apa? Enga', Salasa. Èpancèng polè ghi' tako'. Enjâ' bânnè dâ' iyâ. Tangghâl bârâmpa satèya? He, jâ' engko' bânnè pegawai negeri, acaca tangghâl. Ko' ta' bhuto bâjârân. Ko' ta' bhuto gaji, jâ'. Gaji neng ko' arèyan. Alandu. Ompama. Masa' ta' enga', Ka'? Jâ' rèng rèya hari bersejarah. Jâ', dâ' sejarah. Salasa satèya. Ternyata pemberian sè malèngngaghi emmas anong-keronnong, dhâ'ârân èpacem-macem, kalambhi la branded, tas branded, makè la tamba dit-dit. Ternyata semua itu tidak ada harganya, tidak berharga. Kenapa? Karena ada satu perhatian yang terlewatkan. Apa itu? Ucapan selamat ulang tahun. Bhender. Embiyan nèka amolod. Parajâ berkat tawon. Kuibul. Ta' osa bul, bul sedih. Lah, pokoknya, mon parlo, beri tandon. San-mèsan, bah. Coran-coran lah. Beri tandon, bah. Èssè'è bherrâs, èssè'è mènnya', bâng potè, bâng mèra, kocèk, wah. Sedekah, sala parappa'na marhaban, la bherri' pèssè. Orèng sè marhaban, bânnya'an 4.000. Nga' nèka nè, 3.000 ka 4.000. La bherri' pèssè 100.000, Bang. Neng-enneng rajâ koca'dhu. Amin, dâ' iyâ ra. Pola mè' tatemmo ghu' lagghu' sandhâ' para pèlèyan, lo. Ta' jadi iyâ. Nah, jâ' rèng jârèya la rahasia umum jârèya. Tina tao sadu keridu jadi yongko. Bherri' 100.000-an, mah. La bâkala kabbhi. Semua itu tidak ternilai dibandingkan perjuangan Nabi memperjuangkan nasib umat èpon. Èbherri'na conto sèttong. Mon empèyan nèka empèyan ghi' ta' atèna ghi' ta' tergerak, berarti cèng-cè' matèna imanna sampèyan. Marè dhingngaghi ghâllu jâ' la panduwân. Cè' biyasana mon rèng binè'. Kor bâdâ apa jhit mangejjhit. Ko' pas noro' ngejjhit kèya. Sih, ma' punya orèng. Ya Allah. Apa? Ta' peddhâng apa rowa kan? Aduh, ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Hah? È budi kènè' bânnya' kèya? Aduh, Kèyaè. Andi' amalan apa, napa ajunan, Kèyaè? Ma' aduh, na'. Terros kabhuruman bâdâ orèng, Kèyaè. Allah, ya Rabbi. La ilaha illallah. Aku. Jâ', Darussalam, Darussalam. Ko' ta' toman bânnya' ngarè, jâ'. Ghun satèya rè. Ma' ngètèk engko' kana'. Ta' toman ngabâsân rèng bânnya' kadhâ'. Duh, ya Allah. Mon pas èkabânnya'è ko', duh. Alpo. Arapa? Hah? 2 taon? Oh, iyâ, ongghu. Sè ngonjhâng 2 taon, dhâddhi sè tè'-dhântè'an 2, dhu apa ngoca' tè'-dhântè'an 2 taon, rè jâ' rèng sekko' rè lè-ngallè tatemmo bân engko'. Dhu jâ' mowana ghun-pagghun. Ollè YouTuber jârèya lè ghun-pagghun. Aduh, terros kabânnya' ngajhi, Pak. Ta' langkong aganggu tèdungnga tarètan. Wa' bânnya' kana'. Parappa'na ngèdhem biyân aghellâ' wa' la monyè, wa'. Ngaraè ko' anjo' apa, boy, ko'. Mara, èdingngaghi. Dibandingkan perjuangan Nabi Muhammad memperjuangkan kaulâ bân ajunan, ta' cocok, jâ'. Mon ghun pèra' makalowar sampè' dâlâ tandhon, ko'. Ta' cocok. Tapi ternyata para rabu, can sè ghi' buru. Perhatian itu melebihi daripada pemberian. Orèng rè mon asambhung, luar biasa. Bâdâ jhâ' rèng sahabat kadhâng sè terro semma' ka Kanjeng Nabi memberikan perhatian macem-macem cara. Bâdâ sè adhânte' è adâ'na dâlem. È adâ'na kamar, sampè' bâdâ tiang-tiang, ustuwa-ustuwa. È seddi'na raudhah, kan bâdâ ustuwa-ustuwa. Ustuwa sapa, ustuwa sapa. Te'-dânte'an. Bâdâ sè ta' bâr-ghubâr. Bâdâ sè tokang aladinan Ghustè Kanjeng Nabi. Ladhinè malolo. Dâlla Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu parotangan. Bâdâ para rabu sè ma'-masemma' ka Kanjeng Nabi, "Maaf, maaf, maaf." Lèbât co-ngoco Kanjeng Nabi kèng demi cinta. Para ko' acarèta. Arè co-ngoco rè, kèng cinta. Kanjeng Nabi hampir wafat, adhâbu, "Torè usul, ghulâ pong-pong ghi' ta' matè, sèra sè pernah èsakè'è kaulâ, ngabâlâ mangkèn. Bâles mangkèn, ghulâ pong-pong ghi' ta' matè." Sahabat, wah, bâdâ sè usul, "Abdhina." Wuh, cermet sè laèn. "Jhâ' arapa?" "Napa ghulâ salana ka sampèyan?" "Ajunan pernah meccot abdhina." Dhâddhi dâ' remma, meccot abdhina mangkèn. Pegghel jhân sè laèn. "Ghi' torè pon, nèka peccot, peccotaghi." "Bu, ta' bisa. Jhâ' abdhina bâkto èpeccot ta' ngangghuy kalambhi." Bukka' rasobbhâ ajunan. Bujân cermet sahabat sè laèn. Jhâ' arapa orèng rèya? Èbukka' sapanèka rasobbhâ Kanjeng Nabi, sè sahabat kènto èbukka' jhughân rasobbhâ. Papaddhâng ka'dinto, khatamun nubuwah. Patèra' talèbât, èghellu', Pak. Èghellu' talèbât. Sayyidina Ukasha. Dhâddhi èghellu' talèbât. Pas Rasulullah adhâbu, "Bâ, bâ, bâ, can mokola, can meccotta." "Abu, mon ta' èco-koco sakènto, bilâ sè aghellua ajunan abdhina? Bilâ kolè abdhina sè nalpè'a ka kolèna ajunan? Bilâ pello abdhina sè apolong bân pello ajunan? Bilâ sè ngèdhinga bâuna kolèna abdhina, bâuna kolèna ajunan? Mon ta' samangkèn ka'dinto." Sampè' dâ' iyâ, Kè. Masyaallah. Bârâmma, yâ, lebur mon, Bah. Aghelluk Kanjeng Nabi nè. Oh. Poko' abhunga. Nyèyom astana Kanjeng Nabi, poko' abhunga. Huh, jhâ' rèng pellona ro'om. Ummu Salamah ka'dinto para rabu, pernah ngerrèk. Dhâddhi èkerrèk. Untuk napa? Pellona Kanjeng Nabi èsabâ' dâlem qarurah, butol, èsabâ' ka'dinto. Ghâbây mènnya'. Ro'om. Jhâ' di-ngodiyaghi mon bân. Wuh, musibah. Sala bola jhâ'. Dhâggi' pas nèng lakèna èkerrèk. Wuh. Ho, nè, jhâ' iyâ. Jhâ' ghulâ ndin dhibi' bhâi ta' akan. Duh, jhâ' iyâ. Duh, polè nèng bâ'na. Duh, jhâ' ghi, jhâ' ghi. Mangkana ghu'-lagghu' jhân bâdâ sè tasellem dâri pellon nèko. Duh. Jhâ' cèlo'en kadhâro. Bâdâ sè ghân cèthèk ajâ. Bâdâ sè ghân to'otta, bâdâ sè ghân bujellâ, bâdâ sè ghân lè'èrra, bâdâ sè tasellem. Sè ta' tasellem sèra? Tokang adzan masjid kan. Pa' sapa ghi' buru? Pa' Mo. Ummu. Pa' Ummu. Seppo. Kaulâ mator ghi' buru. Kennal ajunan ka abdhina. Ah, kasokan. Musleh. Sènga' olok ghu'-lagghu'. Mon ghâruwa para rabu, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid, fasyhadu lahu bil iman." Mon bâdâ orèng lakè' lebur entaran ka masjid lèma bâkto ta' bu-ambu, saksè'è kalabân iman. Aro imanna ampos, ro. He, mon pa' kabâbân dhu dâ' emma. Pas kèyaè adhâbu ghellâ', "Kèng ka'dinto ampon ghâ'-pegghâ' sowarana." Sè ghâ'-pegghâ' ghânèka rajâ hèpanna. Arapa? Orèng peggel kabbhi. Kalowar, Pa'. Apa mon man-nyaman ghâllu? Oh, ngèddhâ. Mon tokang adzan nyaman ghâllu jhân ngèddhâ. Nyarè sè ta' patè nyaman. Mon parlo sè bâk pegghâ' rowa. Kalowar, jhâ' sapa adzan rowa kana. Kalowar, wah, sampè' entar ka masjid. Toron. Dibudin kan todus, abhâjâng kèya, Pa'. Ghâdhu la karè. Mangkana, puh, para rabu, bhâdhân kaulâ molja'aghi. Malarat, sala seppo ghi' buru omor 80-an. Sè ngodâ dâ' iyâ. Ghâllu ra, ghâllu ra. Jhâ' ko' ghuna tanya, ro. Yâ, mola, ro. Sè ngodâ dâ' iyâ, yu. Ghânèka para rabu ca'èpon sè nganu, apa, na, qiraat napa ghânèka. Berarti ta' patè sarèn, yâ. È Blumbungan bâdâ dâlemma mattowa, nyamana Panarip, mangkèn la tongkedhân. Tongkedhân. Ka'dinto jaraknya 1,5 kilo dari rumahnya. Adârâ' kan? Omor mangkèn 98. Tongkedhân, mon, nèng sanèka. Dhâddhi alomampa ka sala ta' sèpa, asolat ka'dinto ampon ngonjhur. Ghânèka sè malolo. Sè ngodâ tadâ', termasuk sè ghumè. Enjâ' adâ'. Arapa, yu? Adâ' opanna polè. Mon jhâ' sakèng padâ iyâ, sèra sè asolat berjamaah istiqomah, bherri'na pèssè 200.000. Tèmbhâng alako. Èng lambâ', Abu Hurairah pernah, anu, yâ, angghep nyang ghulâ co-ngoco rèng pasar. Entar ka Pasar Lenteng, ompama. Adhu, Bu. Ta' langkong pangomoman. Nabi Muhammad mangkèn parappa'an agi-bagi warisan nèng è masjid. Ètotopa. Tokona ètotopa. Tèmbhâng nyarè pelanggan, jâ. Ango mangkadhâ ka masjid. Mangkat ka masjid. Dâpa' ka masjid, wah, ghun ngataowè rèng abhâjâng. Rèng ngajhi. Orèng ngajhi kètab. Angghep ghâllu, pemahaman, ta'lim. Pas, ngono. Oh, kurang ajar, Bu Hurairah. La karè notop pasar. Molè, yâ, mbâ' bân Abu Hurairah. Bâdâ remma marèn. Aghun ghighir ngèko. Dibudin. Apa bâ'na maksoddhâ? Ma' pas ngoca' dâ' iyâ. Bâ' ta' la bhender. Bâh, engko' ta' nemmonè apa jâ' dissa'. Apa sè ètemmonè? Rèng ngajhi. Rèng moro'. Warisan apa? Bâh, ko' ngoca' dâ' remma ghellâ'. Nabi agi-bagi warisan. Ta' la bhender. Nabi rèya ta' toman awarisi dhunnya. Nabi rèya ta' toman awarisi arta. Nabi rèya awarisi èlmo. Iyâ rowa la. Mo ta' ngabâlâ. Ko' la karè notop yâ, iko. Dhâddhi, kor-okoran pa-napa nèka mangkèn urusan dhunnya. Orèng sè èangghep sukses bilâ andi'. Nah, ta' iyâ, ko'. Orèng sè èangghep sukses bilâ andi'. Mon andi' èlmo malolo, ta' andi' dhunnya, èangghep ta' sukses. Bhender? Sip. Padâ ghilân kabbhi. Huh, kah. Èdingngaghi. Mon ngala' manto, sampèyan andi' ana' paraban, ngala' manto. Nèka manto lakè' panèka, kriterianya hanya dua. "Idza atakum man tardhauna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh." Mon dâteng ka sampèyan, bâdâ orèng lakè' mènta paraban sampèyan, èabâsaghi bân sampèyan, akhlakka, aghâmana bhâghus, pakabin, jhâ' ghi' tanya'aghi, ollè sertifikasi apa enjâ'? Punya pekerjaan tetap enjâ'? Jhâ' ghi' nya'-bânnya' pettha. Pakabin. Anapa? "Wa illa taf'alu," embiyan mon ta' ngalakonè, "takun fitnatun wa fasadun arid." Fitnah dâteng, kerusakan akan menyebar. Dhunnya dâteng dhibi', ghu'-lagghu', sè pentèng abâ'na tako' ka Allah, èlmona èpajhâlân. Akhlakka pasèpa? Dâteng. Yâ biyasa, dimma jâ' pas langsung brek. Langsung soghi, mon ta' kèng ana'na Cèna. Huh, mon ghun ana'na Cèna, Cèna celleng, ta' bisa, jâ'. Sambina ta' lebur kèya, mon orèng langsung soghi, tako' ghu'-lagghu' pas nyonglek. Ango' mrangkadhâ dâri bâbâ, pas ka attas. Tèmbhâng dâri attas ka bâbâ, alpo. Mon la dâri attas ka bâbâ, luyu. Nyamanan dâri bâbâ ka attas. Jârèya bâ'na pagghun, bâ'na pèkkèranna pagghun dâ' samalolo. Wah. Bâdâ è remma kan. Hei, orèng nojjhu ka Allah nèka bertangga-tangga, aqabah, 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 bertangga-tangga. Iyâ jhâ' nyaman bertangga-tangga, lesso, ngangsor. Ongghâ dâri tangga, ngangsor. Lah jârèya polè. Bocce kok. Ma' ta' lakè'an bâbâdâ enna', ya ater-lèter ya. Nerrang, aduh, ya Allah, lesso. Nerrangngaghi dhâr-bhendhâr, dâ' sapolè. Padahal satèya malem Sètto. Jhâ' sakèng malem, ro malem Jumat mè' pèndhâ. Ini lagi. Lu jhâ' dâ' samono lo kana. Ko' bâ, ngèghâ' kalowara, hoso'a, osa toron polè rè. Oh, ta' bisa jhâ'. Empèyan ghu' lagghu' mon ngènè, empèyan nèng kan. Duh, jhâ' bahaya. Ini kan, wah, dâpa' ka rowa mon kan. Ya, bâsa, duh. Napso ghulâ cè' rajâna. Iyâ jhâ' ghi' ngodâ, Bu'. Mon la kadhâng kola dâ' napsona berarti kèng la cè' sarana kencing manis. Berarti la cè' sarana kencing manis kok, Bu'. Kok sabârâ makè bettès kolesterol. Pon, èdingngaghi. Jhâ' dâ' emma la. Dhâddhi ongghâ bertangga-tangga. Tapè makè lesso bilâ la kadhung dâpa' ka attas. Enga' nèka, atang. Melihat keindahan di bawah, padâ bân attas ghunong, melihat keindahan di bawah, selesai. Tapi ingat, ketika sudah berada di atas, jangan pernah mundur. Dhâddhi panjhennengngan, ghellâ' non, jangan padâ dengan. Ghu'-lagghu' ka'dinto bi' Nabbhi ghi' ta' andi', apa sabbhâr. Ada harapan. Bân orèng odi' è dhunnya sakejjhâ'. Ta' 70 jhâ' lamon kalowaran satèya. Rapas la. 40 ètolong. 50 ètolong. Èngghi. Makè ta' ètolong ronyo kabbhi la. Kabbhi bâdâ. Apa makè ghulâ nè sakodâ panyakèt, ah. Jhâ' macem-macem. Kèng ghun la ollè jâ-kajâ. Èngghi, mon lessona lesso, penceramah nè rata-rata terapas. Sapa bhâi dhâddhi penceramah? Rata-rata terapas. Oh, èngghi, torè, sambungan Fatihah. Nèka bâk sanget, ya, mangkèn. Kè Nuruddin. Kè Nuruddin Hasbullah, Sampang bâk sanget mangkèn. Bâdâ è rumah sakit, ampon la ta' bisa, anu, buang air besar, air kecil. Kan la ta' bisa. Kè buru nelpon. Kènto. Kè Imam Mawardi la sèdhâ. Ya, Kè Nuruddin la sanget, ya. Lar moghâ dhâr ghi' parlanjhâng omor. Al-Fatihah. Iyâ, ma' ta' terapasan. Lu jhâ' saarè empa', lèma', sabbhân tanga' rèya mon. Parjhâlânan mon ka kamma. Iyâ, mon jhâlânna nyaman. Mon Sumenep rè rata-rata nyaman. Coba ka bârâ'na. Tol, tol ngantol. Wuh, mennè la. Teddhâ'âna dhâri tokang pècet dhâlân nyonyo. Prak, brek. Waduh, ta' noro' kento, lonto. Oke. Dhâddhi, lesso. Tapè bilâ bâdâ neng è attas, ghulâ bân panjhennengngan nikmati, terus kemudian lihat keberadaan di bawah. Insyaallah saè. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan ngèrèng. Mudah-mudahan ghi' mèskèn, ghi' napa. Tinggal ada harapan ke depan. Lagi. Nabi Muhammad mulai dari pertama langsung ta' nyaman, pas. Dimma jhâ' pas yatim. Sakejjhâ' aghi' ummi ta' noro'. Adâ' apa? Dhâddhi la ta' tao. Ka'bah ka ummi, ta' samporna. Èton, iyâ, no. Langsung, Pak, èpondhut sareng emba. Bo, sèdhâ ghi. Èpondhut bân majhâdhi, sèdhâ. Andi' rajhi Khadijah binti Khuwailid. Abba, sèdhâ. Pokok ta' nyaman sakalè. Ra'-para' sèdhâ Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ è Madinah. Ampon menata umat. Buru nyaman Nabi Muhammad. Sampai terjadilah Fathu Makkah. Penaklukan kota Makkah. Dhâddhi odi' nèka pajhât la sanèka, pon. Jhât lesso. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jhâ' nyarèyan odi' sè nang-tennang, sè nyaman, ta' nemmo. Ta' nemmo. Kaulâ bilân sè corona adâ'-adâ'ân, roh. 3 bulân ta' onjhângan sakalè. Istirahat malolo, lesso kèya. Tello lesso sè nèng attas katèdungan. Makè nè'-binè' ngabâs ngaraca remmet la. Aduh, tatemmo malolo. San la segghut onjhângan nga' mangkèn mon ta' tatemmo, lesso kèya. Dhâddhi berarti neng-enneng lesso, onjhângan lesso, ango onjhângan lesso. Bhidhâ ghânjhârânna jelas, morok jelas. Tèmbhâng nèko, aduh, pagghun tong-mètong osok. Ngabâs TV, positif sekian, anu sekian, lojhân cermet. OTG sekian. Aduh, ya iyâ. Mon mangkèn bhunten tapangghi bân panjhennengngan, bisa morok. Ghânjhârânna jelas. Panjhennengngan jhughân ghânjhârânna jelas. Dan kaulâ ghânjhârânna jelas. Parkara kaulâ ta' mèlo ghânjhârân è dhâlem morok, pola mè' mèlo ghân mabhungana tuan rumah. Oh, jhâ' tuan rumah ghi' buru sè jelas kèyaè bhunga, ghân ngèdhing sepeda motor di bârâ'. Weng, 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 weng. Weng, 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 weng. Breng, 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 breng. Ngegal. Wong, wong, ngebul, ngebul, ngebul. Ngokos, ngokos. Kèng bhunten, kaulâ ta' pegghel sakalè. Bhunga. Bhunga. Kèng cè' panganggebbhâna, tan-tarètan. Wuh, bârâmpa bighi' sepeda, ro. Waduh, sè macet. Ya, trap lojhân ta' ètemmo dâ' remma, no. Mara. Anu, jhughân èblong, ro. Dhâddhi macet. Brang, brang. Kaulâ ngoca' ka supir, "Rem, rem." Kènè' sèrè jârèya. Padâ sè labu. Padâ sè labu. Èangka', alto, Pak. Ma' bâdâ rèng ngembâ' kèyaè èangka'. Dhâddhi kaulâ mèkkèr, arè euforia. Ngalto. Ngalto. Ajumpalè' nèng adâ'na kaulâ. Ghi' adâ'-adâ'. Kè, yâ. Arèya. Kaulâ mèkkèr nèng sanèka ca'na kaulâ. Huh, arèya apa kèng ajhâr ka èlmo ka bhânten. Mè' pas ta' bessèt kan, ca'na kaulâ. Jhâtè saktè Sumenep. Luar biasa. Luar biasa. Mon Mekkasân adâ' sè sadhâjâ. Hajjiyân ghun mon. Mon Sumenep, kodhu bâdâ dâ' iyâ. Kadhâng kabhuruwân bân panitiana, ro. Dâpa' kamma, Kè? Panitiana ta' nelpon sakalè, jhâ'. Sepèdana nelpon malolo. Oh. Ghulâ onèng sakalèyan. Ghulâ dâpa' kadâ'. Jhâ' ta' tao jhâ' iyâ, Mbak. Kojhâ' ngempul sepèda. Waduh, acara mulai rè pas ghun alèng-lèng sepèda. Wung, wung, wung. Wung, wung, wung. Wung, wung. Aduh, ya Allah. Cermet karawa kana. Jhâ' tadâ' koordinasi. Ghulâ la, Pak, nyelodor ghulâ. Ombo, ya, plè. Cermet ngara, engko' sè mokka knalpot molaè bâri'. Mokka knalpot molaè bâri', pas makaèna tadâ'. Pemuda dilawan. Sala ngalaè sè towa. Wan, lanjut, ghi. Para rabu. Maka dâri ka'dinto, dân kaulâ bân ajunan, ketulusan yang kita lakukan seperti ini, ayo terus kita lanjutkan, walaupun masih banyak yang mencibir acara seperti malam hari ini. Mangkèn nèka sara mangkèn. Orèng-orèng sè ta' endâ' ngamolod menyebarkan di medsos. Begini, begini, begini. Jhâ' ding-ngèdingngaghi. Pecinta itu tidak pernah mendengarkan kata orang. Betul? Pecinta sejati itu ndak pernah mendengarkan kata orang. Sampèyan mon jhât cinta Kanjeng Nabi lèbât molodhân, jhâ' èdingngaghi cacana orèng. Mon orèng ghi' èdingngaghi berarti ta' patè cinta apa enjâ'? Bhender? Kèng buktèna mangkèn napa? Semakin dicibir, semakin dikritik, semakin dicaci maki dan dihina acara Maulid Nabi, don bânnya' rèng amolod. Dâlla ta' ètemmo tangghâlla. Jhâ' sapa ra molod. Iyâ kan? Arè sampèyan sè hadir-hadir ghulâ sè apidato. Kan Safar, roh. Kèng èberri' tambâ'ân di atasna, menjelang. Menyambut. Iyâ, menyambut. Iyâ, mon jhâ' kita molodhân. Arè marèn bulân Rasol, bu apa rè? Pasca Maulid, iyâ. Pokon Maulid Nabi, nah. Lah, jhân bânnya' rèng amolod. Ghulâ onjhângan nèka molodhân sampè' Jumadil Ula. Mandil Awal. Bânnya'. Para' ka Rejjeb la. Para' acampo bân Isra Mi'raj la. Bâdâ sè mandil akhèr, bâdâ katellong ara. Acarana apa, Kè? Molod, jân, Kè. Apa? Bângal mèyan, dhu napa, Kè? Mangkè ta' bângal. Jhâ' molodhân sampèyan ta' bisa, kok. Rasol ta' bisa, kok. Mandil Awal ta' bisa. Mandil akhèr bisa. Iyâ mayu, kok. Mula ta' andi' polè, kok. Iyâ, mayu, jân. Katèmbhâng dâ' onjhângan ghulâ. Jhân ghulâ jhât ghellemman, kok. Lesso mon temmo di-budi. Mayu la, iyâ jhâ' rèng sè ngèdingngaghi ta' lesso, polè sacaca. Jhâ' lesso. Pura-pura ta' lesso. Padahal kok lesso. Lesso, patondhu ghulâ. Lè' dum ghi' buru nelpon ghulâ ta' ètarèma bânnè kèng dâ' remma. Tangèdhâ. Oh, ta' tao jâ, ma' temmo la rammè dinna' arè can ko. Apa? Ma' la dâpa' arè. Dhâddhi sepèda ya adâ' beng-grebeng lo ta' ngèding jâ. Weng, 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 ta' ngèding jâ ko. Temmo la possa, la biyasa. Masa apa orèng ta' ollè meddhem sakalè? Kiai itu juga manusia. Bukan hanya rocker yang manusia. Sekali lagi, pecinta sejati tidak pernah menghiraukan apa kata orang. Karena cinta itu buta. Orang yang cinta itu pasti tuli. Betul? Cinta itu buta, cinta itu tuli. Makè orèng pas ngoca' ngabiya bârâmpa ma' èwang-buwang pèssè. Torot. Jhâ' demi yang dicintai. Betul? Mon abâ' ghi' lebbi cinta ka dhunnya, abâ' ghi' lebbi cinta ka keluarga, abâ' ghi' lebbi cinta ka keluarga besar, abâ' ghi' lebbi cinta ka abâ' dhibi', katèmbhâng cinta ka Nabi Muhammad, tèmbhâng cinta ka Allah, tèmbhâng cinta ka jihad fi sabilih, fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih. Antos sakejjhâ' aghi' bhâkal bâdâ musibah. Surat Taubah, bâdâ. Surat Taubah. Dhâddhi mon ana' empiyan, keluarga empiyan, pasang empiyan, tan-tarètan lèbâlân sampèyan, dhunnyana sampèyan, dhâghângnga sampèyan sè tako' rogi, romana sampèyan sè èkalèburin, ahabba ilaikum minallah wa rasulihi wa jihadin fi sabilih, ghi' lebbi èkacintai bân sampèyan katèmbhâng cinta ka Allah, katèmbhâng cinta ka Nabi Muhammad, katèmbhâng cinta dâ' ka perjuangan è jhâlân Allah. Fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Awas, siap-siap. Bâdâ musibah. Allah nèka ta' akan memberikan hidayah kepada kaum-kaum yang fasik. Para rabu sè bhunten kaulâ molja'aghi. Ayo. Mangkèn nèka kita menunjukkan. Lesso, kabbhi aghi. Obâng mangkèn panitia. Ghi' buru. Dhâbuna kèyaè, mondhuk 2.500. Korang pagghun, la. Ta' bisa jâ'. Arè bânnya' rè, bânnè ghun 2.500. Tèngghâl makè pon ngabiya bârâmpa. Sampèyan jâ' la ta' nyombhâng, jâ' dingin, jâ' ghi' bânnya' tanya. Ta' iyâ. Empiyan sala la ta' nyombhâng, bâgi bânnya' tanya. Ghulâ tanya, terro taowa berapa kapasitasnya. Oh, ternyata. Wah, kèya songay di bâbâ. Anjir, jâ' sakè' tabu' karè mokka'. Mon karè mokka'. Ah, mon karè mokka'. La polong-cemplung. Aman. Bâdâ aèngnga. Bo, enjâ' mon tadâ' ongghu. Enjâ' la pola ra kan. Mon tadâ' ella kan. Kaliyan nyebut, Bang. Nèka, empiyan nè. Lesso. Lesso empiyan. Buktèn gini. Muncur. Apel kot, bah, jâ' tarè'. Jâ' tarè'. Ghun ngabâlâ. Lesso empiyan. Dinah makè lesso. Ayo, pakobâsa. Kèng demi cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, cinta ka perjuangan di jalan Allah. Bismillah. Insyaallah aman empiyan. Ghulâ tanya ka empiyan. Empiyan mon jhâjâ kan terro jhâjâ terros. Sip. Empiyan mon soghi terros, soghi terros. Tojjhuwaghi kasogi'na sampèyan, tojjhuwaghi jabât sampèyan, tojjhuwaghi ghâjhâjhâna sampèyan è jhâlân Allah, jhâlân Rasul, berjuang è jhâlân Allah. Jhâjhâ terros sampèyan. Ta' kèra ollè musibatan. Kèng mon sampèyan malolo sè pèkkèr, apa? Èdingngaghi. Profit oriented. Pèra' ghun hasil, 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 hasil. Tompes sampèyan. Bâdâ masjid èbângon, ta' nyombang, yâ. Ghun rok-èrok malolo. Èngghi, ghun rok-èrok malolo. Bâdâ mosolla, ta' èsombang, yâ. Bâdâ madrasah, ta' èsombang, yâ. Wubuh, mon soro nyarè pèssè, sara'an bân bilis. Kaulâ ngèdhing èbârâ' bâdâ jhâjhân, mangkat. Èosong. Padahal jhâjhânna rajâ'ân bân bâdânna. Ètompo', èkakan ta' èkakan. Dhâddhi mon bâdâ orèng porè panèka, marantau ka man-kamman, ta' enga' sè berjuanga, ta' enga' sè nyombhânga, pèra' ghun marantau, dâteng para rabu, pas ghun nompo'-nompo'. Ternyata ta' èpakalowar è jhâlân Allah. Bilis, ro. Bilis. Menyengit, ro. Paham? Tapè mon ghi' peduli ka masjid, peduli ghi' ka pangajiân, peduli ka bhâng-nyombhâng, bânnè bilis, ro, berarti. Apa? Semata-mata orèng èpajhâlân è jhâlân Allah. Bâdâ orèng kadhâng, "Sampèyan ma' cè' lambâ'na." Oh, èngghi, jhâ' ghulâ cinta dunia. Boh, mon cinta dunia ètompo' bânnè lambâ'. Boh, jhâ' dhunnyana ghulâ kèng terro èsambi ka akhèrat. Bâdâ sapanèka. Wah, dah, mangkana ghulâ mangkèn nyabâ' foto profil. Rè, wallpaper, rè. Arè ko' binè bân saromban, arè. Kè Hasan Genggong seppo. Kompong molod jân mangkèn. Yâ, bâs-abâs bân ghulâ molod. Anèka lambâ'. Habib Ali Kuitang, nalèkana nèka rabu ka Jakarta. È Priuk. Habib nèka pas nyambellut kan nèka, padahal ta' kennal, yâ. Nyambellut. Bânnya' orèng atanya, "Ajunan ma' pas cè' kennal ka ka'ènto, yâ?" "Habib kok kenal sama beliau?" "Saya kenal. Dekat saya." "Loh, pernah ketemu?" "Ndak." "Loh, kok bisa kenal, kok ndak pernah bertemu langsung secara fisik, ndak pernah bertemu. Tapi kok Habib kenal?" "Iya." "Kok bisa?" "Saya setiap bertemu Nabi, orang itu pasti ada." Orèng petthengan, rèng dâlem, rèng dâlem. Pernah bâdâ sèttong bâkto, pas adhâbu Habib Ali, anu, arè, Kè Hasan Genggong adhâbu. Jhâjhân-jhâjhân pateppa', pateppa', dhâ'ârân pateppa'. Bâdâ Habib marèna. Mè' bângkè, wah, bâdâ marèna. Wah, bâdâ tamoy. Bâdâ tamoy. Ma' bânnè Habib, rè. Dhâr, dhâr. Pas kèyaè adhâbu, "Sopèrra ka'emma sampèyan?" Tèdung. Nèng anu, iku. Nèng è mobil, nèng. Iyâ, entarè sareng Kè Genggong, Kè Hasan Genggong. "Bib, Bib, toron, Bib." Ma' ètemmo jhâ' Habib. Orèng ma' mator, "Ajunan ma' èbângkè, ghuru, jhâ' Habib, jhâ' sopir. Bâuna dhârâna bâu Rasulullah." Sèttong bâkto, bâdâ ulama dâri Tarim Hadramaut. Alèngghi dâ' pesantren Zainul Hasan Genggong. Dâpa' ka'dinto dengan berbahasa Arab, kan abit nèng Mekka panèka. Berbahasa Arab, amarèksanè. Kadhi ponapa Sahibil Maulid nèng è Tarim Hadramaut? Sahibil Maulid, Sibtu Doror, Pak. Parèksanè, dâ' remma. Parèksanè, sampèyan pernah bertemu? Bhunten. Kèng ghulâ onèng. Sahibil Maulid nèka potong nèng nga' nèka, rèng-orèng nga' nèka, konèng nga' nèka, carana ajhâlân nga' nèka, nga' nèka. Pacè' taona rèya, yu. Jhâ' Habib sè dâri Tarim Hadramaut. Di-budina ka'dinto ghubâr, si Habib ka Tarim Hadramaut, acabis ka Sahibil Maulid. Pas adhâbu, "Bân dâri dimma?" "Dâri Indonesia." "Indonesia dimma?" "Indonesia ka'dinto." "Tatemmo bân Hasan bâ'na?" "Èngghi." Boh, ma' kennal rèng kaduwâ jhâ' ta' tao tatemmo rèya. Kennal bân ka Hasan bân. Èngghi tapangghi. Hasan rè potong nèng nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya. Boh, mè' onèng ajunan nèng. Ko' segghut tatemmo èkowa. Duwâ' nèng. La, bân. La, singkat cerita, Kè Hasan Genggong nèka bân malem èrabui Kanjeng Nabi. Kan èsabâ' wallpaper bi' ghulâ. Terro ollè barokah ghulâ. Nèka santrèna Syaikhona Kholil nèka. Bân malem èrabui Ghustè Kanjeng. Sèttong bâkto ta' èrabui Kanjeng Nabi, ta' tabu Kanjeng Nabi. Ghâjâ' posang, Kè Hasan Genggong nè posang. Pas marèksanè ka rajina, "Lè', sampèyan nyabâ' pèssè malem è roma, ghi?" "Èngghi, abdhina ta' ngèdhâ bâdâ rèng aberri' obâng, ta' sempat sè maghi ka orèng." "Mangkana jhâ' nyabâ'ân pèssè, Lè'. Empèyan mon bâdâ pèssè binè bulâ, nèka pakalowar bâghi kabbhi ghulu ka orèng. Nèka buru pas tèdung." Lu'-lu' nang-nang, jhâ' ghellâ'. Engko' rè ghun acarèta bân ta' kèra bisa, jhâ'. Jhâ' engko' ta' bisa polè bân. Jhâ' nyabâ'ân pèssè è roma, Lè'. Bâghi ghâllu ka orèng kabbhi, buru pas tèdung. Arèya Nabbhi Muhammad la ta' rabu malem ghârâ-ghârâ bân nyabâ' pèssè. Dhâddhi ko' bân bâ'ân rè sè ta' tomana mèmpè. Wahai para pendengar, apa kabar? Wahai para pemirsa, ajunan sè ta' tomana mèmpè Kanjeng Nabi, berarti mon nèngghu sejarah ghânèka, bânnya' ghâllu è dhâlem. Pèssèna sè èsabâ'. Sampèyan ma' ngoca', "Oh, èpatompes kè." Anapa, Pak, mènta? Sanèka, Pak. Bu, kaulâ matora. Ollè mator. Sampèyan mon tombu kaèstowan ka Kanjeng Nabi, sampè' empèyan nèro Kanjeng Nabi, Nabi pastè hadir. Ad-Doktor Ali Jum'ah, Profesor Doktor Ali Jum'ah, ka'dinto berharap. Ini gini, "Saya itu bermimpi Nabi berpuluh-puluh kali," kata. "Setelah saya belajar sejarah Nabi. Saya dekat dengan Nabi lewat sejarah, sejarah hidup. Pas engko' mabânnya' sholawat," ca'èpon Doktor Ali Jum'ah. Mesir. Dhâddhi bânnya' cara untuk bisa melihat Nabi dalam mimpi. Artinya apa? Bangun cinta dan kasih sayang dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Lèbât mengenal lebih dekat dengan Nabi Muhammad. Insyaallah, kaulâ bân sampèyan èpamèmpè Kanjeng Nabi. Amin. Ya, nèro kalakowan makènè' sakonè', otabâ jujur tèro dâ' iyâ. Ko' ta' abhânta'a lècèk seminggu. Ya, seminggu ghâllu. Sepeda motor mon ènrèyèn jhâ' râ'-berrâ' ampo rosak. Seminggu ghâllu. Ko' ta' abhânta'a lècèk seminggu. Mon engko' abhânta lècèk seminggu, engko' nebbhusa apasa tello arè. Pas ètelpon bân anu, orèng ngajhâr SD. "Sudah berangkat, Pak?" "Duh, dâ' remma rè." Ngoca'a sudah berangkat, ko' ghi' dung-tèdungan. Ta' ngoca' berangkat èghighiri bân kapala sakola. Lècèk, usaha apasa tello arè. Dâ' iyâ, kodhu. Paham? Otabâ dâ' iyâ, ko' sabbhân arè dâ' budi, engko' asadhâka'a 50.000. La jârèya colon lawan. Sapa jârèya leddu' jârèya la. Hu, 50.000 maleddu'. Otabâ dâ' iyâ, ya, tarèng cocok marè. Mungkin ta' cocok rè mayu molè ko' ta' pidato jâ. Sabbhân arè ko' aniyat asadhâka'a 1.000. Ngèdhâ. Ta' nyaot, todus. Ya. Mon 1.000 ta' nyaot, ya, tako' èsangghu anu rowa, tako' èsangghu cerrè', padahal jârèya. 1.000. Èsabâ' kamma Kè Musleh. Nyarè sè ta' patè todus. È dimma? Kothak amal. Bhândhâ ta' ca'-ngoca'è kothak amal, ro. Taro makè berri'na 500, neng-neng, ro. Lepas, lepas wakil. Neng-neng berri' 500. Ghudhung, ro. Ta' tao apa jâ' kothak amal, ro. Ta' bânta jâ'. Solah. Jâ'-jâ'-jâ'ân, yâ, Kè. Jâ' engko' sè nyabâ' 500. Neng-neng. Neng-neng, mana? Jâ' rèng kothak amal, ro, makè co-ngoco ghellem, ro. Kan rowa ajhâlân, ro, mon Jum'at. Sret. Sret. Mon teppa' ka sè nakal, èpamonyèr. Padahal ta' nyabâ'. Èpakalotthak ta' nyabâ', dhâddhi bhâkal ndhâ. Buru, sibuk. Oh, marèna abâli polè jârèya. Teng dimma molè ghellâ' jârèya. Oh, budi-budiyan. Oh, dina. Ma' ngonjhâng ko' posang makè tokang syuting. Pon. Dhâddhi, lambâ'. Mon ta' lambâ' sampèyan nyarè kalakowan laèn. Apa? Bhâjâng samalem. Hira. Bagus, ta' bisa kèya jâ'. Adhâ'âr ngangghuy tello' ghârighi'. Padâ ta' bisa kèya jâ'. Arè kemma rè kana' sè bisa. Jujur ta' bisa, ya ta' bisa. Lakè'an, abinè duwâ'. Ya ta' bisa jâ binèna. Binèna ta' sè ta' maghi. Padahal engko' la sanggup. Tang binè cermet. Duh. Abi' kemma sè ètèro arèya, Pak. Ma' adâ' sè bisa rèya. Ta' bisa jâ, yu. Apasa sunnah malolo? Oh, lapar. Ya, sè dhâmmang, èdingngaghi. Maca sholawat bhâi mayu. Maca sholawat. Dulu, sih, malah dulu daripada tangga jâman. Malah dulu daripada tangga jâman. Kèng ghun mamatowa, ya. Dulu. Dulu. Lambâ'. Nabi Muhammad ka'dinto è nalèkana tapangghi lailatan usriya bihi. Parappa'na Isra Mi'raj, tapangghi sareng Allah. Buh, kobâsana, yu, mon tapangghi bân Allah. Sampèyan ghu-lagghu tapangghi jhughân, jâ, bân Allah. Bilâ, kè? Bilâ è sowarghâ, bân Jum'at Allah mangghi'in. Bân Jum'at, nèng hadis kan, bân Jum'at mangghi'in. Sè palèng jelas, iyâ rèya orèng sè palèng ngadâ' asholat Jum'at, mangkat ka Jum'atan, palèng ngadâ' orèng sè palèng jelas. Kelas VVIP. Ya, Pak Anu ru. VVIP. Pak sèra, pon? Ommo arowa VVIP. Mon ko' modi, kè. Padâ bân rowa ta' ngataowè sakalè, jâ. Tapangghi ghu-lagghu bân Allah. Nabi Muhammad tapangghi. Sip, tapangghi. È bâktona tapangghi ka'dinto, Nabi Muhammad èparèksanè sareng Allah. Parèksanè apa? "As-samawatu liman ya Muhammad?" Langngè' rèya dhin sapa, Muhammad? Ajâwâb Nabi Muhammad, "Laka ya Rabb." Ghâdhuwânna ajunan. "Wal ardu liman ya Muhammad?" Bhumè rèya dhin sapa, Muhammad? "Laka ya Rabb." Ghâdhuwânna ajunan. "Wal kursiyyu liman ya Muhammad?" Kursi rèya dhin sapa, Muhammad? "Laka ya Rabb." Ghâdhuwânna ajunan. "Wal hujubu liman ya Muhammad?" Hijab-hijab rèya sè bâdâ è attas langngè' rèya. Nèka bâdâ hijab apa? Arè. Apa? Mayu bâdâ hijab. Apa hijab? Tirai. Tirai. Anapa, Bu? Karna nèka mon ta' èberri' hijab, bânnya' sètan bân jin terro nyongngo'a rahasia-rahasia ilahi di Lauhil Mahfuz. Nèka mon pas sampè' peddhâng rahasia ilahi, maka pas èkabâlâ ka kon-dhukon tokang tebbhâk. Musibah rè, Pak. Di-budina tokang tebbhâk pas ta' abhâjâng, dâ' sè abhâjâng, wah. Dhâddhi èontallaghi bân malaèkat, taras. Pas dhâddhi bintang ngallè. Arowa, bintang ngallè. Dâ' san bintang ngallè, Pak. Bintang jatuh. Sè. Pangoca' dâ' iyâ, "Jadikan dia jodohku." Juh. Ma' ro-nèro. Huh. Huh, kah. Ta' andi' èlmo ongghu. Arowa sètan èontallaghi. Huh. Adu'a. Mon sè bhunga rè, mon bânnè ngabâs bintang ghâgghâr, bintang ngallè rowa. Wah, kopèngnga mon amonyè. "Idza thanna udhunu ahadikum." Duwing. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bân maca sholawat ka sèngko', polana sèngko' arasanan bâ'na bân malaèkat fil mala'il a'la, è kennengngan sè palèng tèngghi sowarghâ. Bâ'na èrasanè bân ko'." Embo, èserro. Baik, sapa rasanan? Lho, Nabi Muhammad lè ghighiri. Ajâriyâ Nabi Muhammad sè arasanan bân malaèkat. Ta' mèlè kopèng kanan, kopèng kacèr, jâ. Mon can rèng porè, mon kopèng kacèr rasanè jhubâ', èko. Sapa? Yâ, jhâ' rèng ta' tao, Kè Musleh. Kan satèya tao, jhâ' ulangè polè. Langsung maca sholawat ka Kanjeng. Ah, pon, tangan lè. Kuat. Wal hujubu liman. Pas Kanjeng Nabi parèksanè bân Allah. "Wa anta liman ya Muhammad?" Mon bâ'na jârèya dhin sapa, Muhammad? Todus Nabi Muhammad, fasajada indahu. Wa mana'ahul haya an yaqula syai'an. Nabi Muhammad ghâto tako' sè abu-dhâbuwâ. "Bâ'na jârèya dhin sapa, Muhammad?" Langsung asojud. Todus Nabi Muhammad sè abu-dhâbuwâ. Ternyata para rabu, Allah maha dhâbu, "Wa anta liman yusalli alaika ya Muhammad." Bâ'na jârèya andi'na orèng sè maca sholawat, Muhammad. Dhâddhi, mon orèng lebur maca sholawat, andi' hadiah. Napa? Èparèngè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, jhâ' morop 3 triliun, jhâ'. Andi' Nabi Muhammad. Mangkana mon orèng lebur maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, pangkaddhâ la ta' nèng tabâng, yâ. Ma' ta' salameddhâ orèng sè lebur maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Jâèpon nèng Kasyifatus Saja, ghuru. Dhâri bânnya'. Jâèpon Imam Al-Barizi dikuatkan dengan Imam As-Subki bahwa Nabi Muhammad rèya, nabina sakabbhiyânna rèya. Madar, Hajar, Syajar, yâ sapa nabina? Nabi Muhammad. Bâdâ sè anti' polè. Sapa nabina Nabi Muhammad? Yâ Muhammad. Dhâddhi nabina Nabi Muhammad, yâ Nabi Muhammad. Mangkana mon bâdâ rèng atanya, "Dâ' remma carana maca sholawat mon Nabi Muhammad? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Apa Allahumma sholli ala nafsi?" Mending, yâ pagghun, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Anapa? Karena nabina Nabi Muhammad, yâ Nabi Muhammad. Ola tinèng, wal awwal, wal awwal Kasyifatus Saja. Tarèng sapanèka. Dhâddhi mon cè' la bâ'-abâ'ân lebur ka Nabi Muhammad, cinta ka Nabi Muhammad, lebur maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, makè olar ta' karèng èkè, yâ. Jhâ' nabina olar Nabi Muhammad. Arèya. Si, cengkeng. Cengngeng, cengngeng. Cengngeng, cengngeng, cengngeng. Sanè bâri' pembahasan bâk berrâ' sakonè', bernganga. Mon bâ pidato, bâ kodhu aghâjâ' malolo, budhur, yâ. Oh. Dhâddhi, ayo, palebur maos sholawat. Pabânnya' maca sholawat. Tekka hajat, salamet. È dhunnya salamet, nèng akhèrat salamet. Amin. Ongghuwân, eh. Jhâ' anu, sampèyan. Jhâ' ta' osa iskal nèng dâlem atè. Pasèpa, la maca sholawat. Salamet, salamet. Salamet. Dan semua alam bersahabat. Bersahabat. Ghulâ andi' kanca, kèng ghulâ ta' ngabâlâ, polana syuting, bânnya' ghâllu sè nyuting rèya. Ayo kabâlâ dhâggi', ghul. Kok bângko sè sala. Dhâggi' bângko èghighiri. Mayu kabâlâ, Lè'. Engko' sè ghighir, sè ghighir. Bâ'na ollè pèssè, ko' ollè ghighiran. Ghulâ andi' kanca. Saarè samalem nè mon asholawat, palèng sakonè' 5.000 ka 10.000. Adhu, macocong. Jhâ' ta' tao maca'an, Bun. Mulai. Hah? Oh, sakonè' èngghi, Nyi. Èngghi. Saponapa, kèng? Bâdâ 1.000. 1.000, Nyi. 500, 1.000. Sip. Jhâ' lanjhâng, Nyi, sholawat, Nyi. Lè ta'bid. Sallallahu ala Muhammad, atau Allahumma sholli ala Muhammad. Sanèka pon, Nyi, jhâ' nya-bânnya'. Ghulâ tahaddusan bin ni'mah. Ghulâ maca sholawat sabbhân arè ngangghuy Allahumma sholli ala Muhammad 15.000. 10.000. Dhâri Rebbhu ka Rebbhu kodhu marè 100.000. Jadi, enjâ' arapa ko' ma' ngabâlâ, bâ'na mellè tabu malolo. Artèna engko' abhântarè polana. Oh, iyâ la, Ka'. Ghulâ asal ghulâ ta' parcajâ. Masa' bisa, masa' bisa. Sanè lakonè bisa, rè. Padahal ghulâ pidato saarè empa' kalèma'. Kemma ghi' potong lessona. Di sela-sela begitu ghulâ ghi' maca. Ghi' bisa rè 10.000, 15.000. Ghulâ ka binè, bân kodhu marè 10.000. 10.000, èngghi, Mas. Jhâ' lako laèn, jhâ' engko' sè lako. Bân dung-tèdung la. Dimma andi' lakè pèlak engko' manawa-nawa. Yâ, mon ta' mojhi sibi', sapa? Apa? Nah, baca 10.000, maca. È WA bi' ghulâ. Marè. Para'. Tang di' marè la. Inget-inget mon bi' ghulâ. Ko' lè 15 la. Ghulâ ghi' ollè 1.000. Ollè, ollè sanèka. Nget-tengnget bân ghulâ, padahal kita marè ghulâ. Iyâ, arapa? Tèmbhâng mellè semangat. Pon, ini lagi. Ghulâ andi' kanca. Ghulâ abit nèka sè maca pon, ghulâ ghi' buruwân. Mon nèka abit, mon. Ghulâ ngoca' sini. Kè, apa ya? Arèya jhâlân rè ma' paha. Antri dâ' iyâ du ka jâpo' rè mana? Enjâ' ka jâpo', ma' ta' ka jâpo', ayo. Enjâ' ongghuwân. Apa ka jâpo' marèn? Ledin, arèya ko' makè bân bâ'na tètegas, pagghun tabra'an marèn. Ledin la, dong kasokan Allah. Can kanca ghulâ. Apa? Sakejjhâ' aghi' wah bâdâ ambulan, ko' ghulâ ghi' jhângan gini, nèng Pasuruan. Duing, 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 di bârâ. Ayo, noro' rèya, ko'. Ya, lekkas, Pak. Sè matè cèna. Ini kè' ta' arapa kè', noro' cèna rè sè ta'. Pokon, setiap anu, ghulâ bân abhâreng ghânèka, la bâdâ jhâlân malolo. La bâdâ jhâlân malolo. Èparèngè salamet, salamet. Ori barokana sholawat. Pas maca ghulâ, Pak. Jhâ' terro. Sanèka. Dhâddhi, empèyan jhâ' malolo ngambulan. Sapa ngoca', "Apa salahku? Nasibku tidak pernah berubah." Sorongan nyarè kabin tella bucco. Tang nyama la aghântè 30 kalè. Dempok la marè bâ-obâ. Ada apa? Apa salahku? Ya, ta' tao, ma' tanya ka engko'. Ya, jadi urusan Allah, ma' apa sè ètanya'aghi. Ta' bisa. Èngghi. Mangkana, mon orèng maos shalawat, andi' nasib jhubâ', bhâkal èobâ'â ka nasib sè lebbi bhâghus. Amin. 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 Ayo baca. Sallallahu Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta, anta nurun fauqa Torè areng-bhâreng. Anta nurun fauqa, anta iksiru wa ghali, anta misbahus sudur. Ya Nabi salam Allah. Ya Habib salam alaik. Salawatullah. Bareng-bareng. Ya Habibi. Ya arusal khafiqaini. Ya Muhammad, ya arusal khafi, ya Muayyad, ya Imam al-Qiblatain. Sallallahu ala Allah. Allah. Sekalian lagi, rasakan kehadiran Nabi. Ya Habib, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqa, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya imamal qiblataini, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Al-Fatihah. Barokana ka'dinto sadhâjâ dhâri parèngaghi ka ajunan. Tempat ka'dinto malar moghâ sajâna barokah. Masjid ka'dinto malar moghâ sajâna makmur. Sadhâjâ, terutama kiyaè, takmir masjid, sadhâjâ sè hadir, dhâri parèng lanjhâng omor, sehat wal afiat. Ampon, sampè' dâpa' ka compo' panjhennengngan sè ghi' ta' asholat Isya. Bhâjâng. Tompes molodna dhâggi'ân. Iyâ, ghi' ta' marè. Mon samarè neng-neng. Padâ bân sè ètagi leasing rowa. Jika sudah bayar, abaikan. Dan iyâ rowa. Mon la marè, ta' osa, ta' osa jâwâb. Iyâ, ghi' ta' marè, mayu sè abhâjângnga. Sè marè, iyâ, dung-tèdung. Dhâggi' sè atahajjud, iyâ, mandi ghâllu. Anu, napa caranya? Saka'dinto mator, korang bân langkong nyo'on sapora. Langsung dua. Bâh, Habib Ferdi. Ferdi Aziz. Bâdâ rabu. Malè mèlo barokana ghi, ghi. Bib, ajunan, Bib, dua, Bib. Ngèrèng, Bib. Kaulâ ghi' ta' torona, terro mèlo du'ana. Jhâ' molè, Kè. Nyi. Anu, mellè petrol marèn. Ngèrèng, Bib. Ngèrèng. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu bihal qulub wa tantaliqu bil usub wa talinu bihas su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin karimil abai wal ummahat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilm, wa barakatan fir rizq, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wa najatan minan nar, wal afwa indal hisab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Allahumma ij'alna imanan sirajan wa la taj'al imanan istidrajan. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بسر وأسرار الفاتحة.